Abi parhorasan madihau pasat hami, tuhamu akka amanami inanami, hahaanggi nang napinaribot. Salut hita na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, na tumangihon jamita marhite-hite radio Pelita Kasih di Manogoton. Hita na di bagas tabe manang akka na tongon di pardalanan tumopot akka ulota, didongani jala di pasu-pasu Tuhatta Yesus mahita saluhutna. Au sintua Melkida boru panggabian, Rabdohot Pendeta Teti Dorinda boru Sitompul STH, Sian HKBP Kernolong Resort Jakarta, Makobasi partangyangan di Manugoton. Tapukama partangyangata marhite tangyang nabinoan ni parjamita. Tapasada marohata martang yang mahita. Aliaman namin na marhabangsa di Banua Gijang, pinuji pinasangap magwarmo ali Jehovah. Ala toktong di loko do peho sa hanguluad di hami. Didongani jala di ramoti hodo, hami di bagasan borong ini. Boy hami mamulus sa luhut nai. Jala di loko sa hanguluad di hami. Dungo hami siapodoman nami di Manogot ni Arion. Ala ni Tuhan patut do hami madok muliate jala pujion nama guarmu nabadiai. Marhite dinanaeng patu begeo kami hatam nabadiai. Marhite radio Pelita Kasih na pinasahatmu jala ni haporsyamu lahu mabarita ho barita nauli di Manogot ni Arion. Adorang utangyok kami ali Tuhan cumulu mangido hami tu hose sama salut na sadosa nami. Asatama jala mangatusi hami marhite todim di perbadia hata nanaing patubegeo kami. Asima roham dongani mahami pasu-pasu mahami jala tuho mau pasatami todinang pamatang nami dinanaing makubasi hami di pakubasyon nami di bagasan sadarion. Jalo matangyang nami marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Hata ni Tuhata, turpuk jamita dihita sadarion, tarsura di buku sada Johannes bidutolu, ayat sada sahat rodi ayat pualu. Sada Johannes bidutolu, ayat sada sahat rodi ayat pualu, songonon ma hata ni Tuhata. Idahamuma godang ni haholongon na binasabasahon ni amay tuhita, ay targor do hita akka anak ni debata, jala akaido hita tutu. Tibaheni dang ditada portibion hita ay dang ditada anggo ibana. Kamu akka haholongan anak ni debata do hita noeng jaladang dope di papatar manang nagabea hita sugut. Alai taboto do anggo dung patar ibana gabe suman mahita tu ibana ay idota do rupana sandiri. Ganup na makirim songonido di ibana, di parbadiay madirina songon ibana na badiay. Pangalawsido ganup na mardosa ay pangalawsion do dosay. Di boto hamudo na mabuat akka dosat tado ibana ubayan naro, dang adong dosa anggo di bagasan ibana. Nasa namian di bagasan ibana dang mardosa, ganup si pardosa, dang dung di ida jaladang ditadai ibana. Hamu akka anaha, unang di pautoto halak hamu. Siulaon hatigoran, ido natigor, songon ibana natigori. Sian sibolis do halak na mangulahod dosa, ay sian mulana do mardosa sibolisi. Laho manigay akka ulaw ni sibolisi do, ubayan naro anak ni debata. Ola nima hata ni debata, odolan ni jamita ima ayat sada. Ida hamuma godang ni haholongan na binahasabasahon ni amay tuhita. Ay targor dohita akka anak ni debata, jala akkay dohita tutu. Dibaheni dang ditada portibion hita, ay dang ditada anggo ibana.
ai targoar do hita anak ni debata. Di hita na inaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus tung macay balgado holong ni rohan ni debata tu hita jolma manisia. Ubahen gabe arga hita diadopan ni debata. Dilehod do anak na nasasadai mate di hau pinor silam. Mate pe ibana tung macay takas do taboto dang alani dosa dohot pangalosyon na. Alay alani dosa do pangalosyon hita jolma do ubahin gabe tarsilang ibana. Tung macay arga do hita diadopan ni debata. Alani dang lomo rohan ni debata hita daus yadalan ni debata. Alai balik satahe tung marsihol situturo debata asa hita songon na pinaluana mangulahon hobarto lomo ni rohana. Alanido dang dipaluas debata hita medebu tu bagasad dosa. Di hita na inaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus marhite turpukon di sada Johannes biddutulu mamuka senek sada sahat ro di ayat walu. Di paboton panurat Johannes doon. Songo dia godang ni akka tantangan na niadopan ni akka anak ni debata. Jala masa do dihatiai tantangan ima parpuda na lipe. Nabi-nabi palsu na mengganggu taringot tu Tuhatta Yesus Kristus. Ragam ni ajaran-ajaran na masa asa mabain gabe dau julmai sian debata jala manadikon Yesus Kristus. Ragam do cara simbolis na dipake asa saluhut akka anak ni debata dau siat dalani debata. Ragam do penakke ni portibion asa dau anak ni debata sian debata. Asa saluhut ulau nang pakobasyon na pinasa ni debata gabi siga do dibain portibion marhite pabahenan ni simbolis. Alanido dipaingot debata hita marhite panurat Johannes paingot ton molo tung macay godang akka tantangan molo tung pe macay godang akka parpoda na lipi. Molo tung macay godang akka ajaran-ajaran na mengganggu haporsyaon ikon margugo do hita lau mangadopi akka nasisongoni. Buasa asa unang ganggu haporsyota jala ikon hot do hita di bagasan Kristus Yesus. Ima tadani hita anak ni debata. Di hita na inaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Surat Johanneson paingot do hita. Songon ise do hita na naong di palua debata. Dang be mangolu dinaholomi hita. Alay gabe berubah do status hita. Dung di palua debata hita sian na holom tu hatiuron. Ima na gabe berubah status hita jala targuar do hita anak ni debata. Gabe sukut-sukut di hita do laning. Bahen boy hita gabe tarjo anak ni debata. Tidak dilihat debata status ni baru tu hita songon anak ni debata hita. Dangalani haburjota. Daw. Dangalani hapis taratta. Dang. Dangalani kemampuatta. Dangalani hasatiota. Dangalani hamoraota nang halubiota. Daw. Jala terjodoh hita gabe anak ni debata hita. Berubah status dari anak kegelapan menjadi anak terang. Anak-anak Allah. Ima alani asi ni rohani debatado tu hita. Sola gracia. Olan alani asi ni rohani debatado ubay na malua hita. Jala di palua hita siya na holomon tu hatiuron. Molo marningot di hajol mauta hita jol na mardosa. Dang layak. Dang patas hita idok anak ni debata. Kita yang berdosa sebenarnya
tidak layak menerima kasih-Nya yang sedemikian besar. Namun dalam ketidaklayakan itulah Yesus Kristus mengangkat kita menjadi anak-anak-Nya. Targor dohita anak ni debata. Nagabi suku-suku dihita, apakah perubahan status ini pun mengubah kasih kita kepada Tuhan? Yan songonima holong ni roha ni portibion. Dan apakah juga sampai saat ini kita mengasihi Dia? Halusna boy iya dan juga tidak. Ada yang sungguh-sungguh berubah mengasihi Dia. Namun ada juga yang tidak menunjukkan perubahan. Dulu berfokus pada diri sendiri, sering berdusta, suka memfitnah, berfoya-foya, dan lomoro hana di hata ni debata, jaladang bersikap adil, dan tegas tu dosa. Jalaboido sarupa satu sonari, puasa. Perubahan status yang hanya melekat kepada pemberian dan berkat tidak akan mengubah hidup kita. Baliksa, perubahan sesuatu status yang dialami karena Allah sendiri yang telah menganugerahkan kasih-Nya akan mengubah hidup kita. Alani ko botot tado, siya dia aroro ni hamubaw ni rohata. Siya ni portibiodo, manang siya debata. Molo siya portibiodo hamubaw ni rohata, pasti do hita totop mangulaon dosa. Alay molo siya debatado, hita mengalami perubahan, pasti do ngolut tapi ikon berubah. Status menjadi anak Allah jauh melebihi berkat-berkat lain. Maka dalam hidup kita sekali-kali tak akan kembali melakukan perbuatan yang tidak berkenan kepadanya. Bahasa alana pasti molo didok kita jala tergor hita anak ni debata, ima tujuan ni ngolutta lao pasonak perrohani Yesus Kristus naung mate ima alani dosa ta. Marite turpukon paingotok kita asa manadda hita ise doao. Au anak ni debatado. Anak ni debata ima jati diri halak na persea. Halak na persea iko merseda doi do debata. Halak na persea ima anak ni debata ikon mardalan sarobang dohot nabi nahen ni debata. Semuanya adalah untuk kemuliaan Allah. Anak ni debata dohita dang hatuban. Jeladang holan dongan. Alai ingot ma. Anak ni debata dohita nang pinaluan ni debata siya na holomo tu hatiron. Molo anak hita. Iman na patuduhon. Adong dosa ada hubungan manang relasi na tung macay jonok na soboy disirakon. Omma nanidok privilege manang anugerah istimewa na tajalo siyan debata. Molo anak kita naing manian iko sarupa dohita doho bapatta. Losongonido debata. Molo anak ni debata hita naing manian pangalahotta, pabahenatta, pakkatayotta sarupa doho debata. Ima mangulu di bagasan habadiaon. Molo didok badia tutu tung macam maul do hita mangulahoni. Mustahil untuk mencapainya. Alai ingot hita maholong ni rohani debata majo hita asa mangulu di bagasan habadiaon. Tuhan mencurahkan rahmatnya kepada kita. Mother Teresa mengatakan, kudus adalah kewajiban sederhana yang bisa dilakukan oleh manusia.
Jadi siapa saja bisa hidup kudus melalui hidupnya sehari-hari. Alani dihamuna amanami inanami na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Sahabat Radio Pelita kasih. Taingot mah. Anak ni debatado hita. Napina luan ni debata. Jalan napina bangkit ni debata. Sian haholomo tu hati uron. Alani bohado hita menjaga status istimewa. Napina saat ni debata tu hita. Mari hite pabahenata. Pakkatayata. Dang besa robak kita dohot portidion. Atong taulahom ma songon anak ni debata hita pasonakon jala mangulahon obartu lomo ni rohani debata. Amin. Martangiang mahita. Pinuji jala pinasangat magwarmo ali Jehovah nang mga leon na mace argai di ngulu nami. Imasongon anak ni debata hami. Na pinalua mahami siya na hulo mo tuwa tiuron. Alani ajari mahami marhiti ngulu nang pabainan nami. Na hobar tulomo ni roham. Ajari mahami marhiti todim to di perbedia. Asa toktong boy denggan mardalan tiur salhut na akaulaon nang pabainan nami. Dingolu nami, sesama hami, manang di dia pe hami maringanan. Ali Tuhan, martangiang dohami. Ima marhiti Radio Pelita kasih. Asa toktong hobas na sida mangulon-ulon na. Ibagasan las ni roha, maswarahon, mabaritahon, barita las ni roha marhiti hatam na badiyay. Asa ganup na patubigyosa, mangulu di bagasan haporsyaon na siya. Pinuji pinasangap magwarmo ali Jehovah. Bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mertangyak kami tuho. Amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Pendeta Teti Dorinda Borus Tompul STH di nomor HP 0813 1830 7323. Dan jika sahabat Radio Pelita Kasih ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan melalui YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan setiap malam pukul 20 WIB. Renungan Harian Shalom ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi. Bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan dapat menghubungi 1. Ibu Sinurat di nomor telepon 021 390 9785 atau 0813 8614 2835. 2. Ibu Sintua Belseria Borusinaga di nomor HP 0813 8198 9210. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB. 2. Ibadah remaja pukul 10 WIB. 3. Ibadah umum pertama pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 WIB berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, Pendeta Teti Dorinda Borus Tompul STH, Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran, bersama 26 orang Sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Melkida Boru Panggabean di nomor telepon 0813 8683 3174.
Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada Jemaat Tuhan Interdenominasi dan seluruh Jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.
Iboto